Ramuan untuk batuk flu dan sakit kepala, nah ini sangat mudah sekali membuatnya. Kita hanya membutuhkan jahe dan kunyit. Berapa banyak? Jahe 4 ruas jari, kunyit 4 ruas jari. Sebanyak apa 4 ruas jari? 4 ruas jari itu seperti ini ya, jari 4. Nah, kita ambil jahenya yang sudah diiris-iris tadi, ataupun kunyit yang telah diiris-iris, kita ambil 4 ruas. Nah, bagaimana cara membuatnya? Yang pertama, kita rebus air sebanyak 4 gelas sampai dengan mendidih. Setelah mendidih airnya, kita kecilkan apinya, kemudian kita masukkan bahan-bahannya. Kita masukkan jahe dan kunyit sebanyak 4 ruas masing-masing ya. Nah, setelah itu kita tunggu berapa lama? Kita tunggu selama 15 menit. Setelah 15 menit kita matikan apinya, kemudian kita saring. Kalaupun tidak ada saringan, kita mau langsung konsumsi juga boleh. Kita masukkan ke gelas, kemudian siap untuk dikonsumsi dan lebih nikmat lagi jika ditambahkan madu ataupun jeruk. Dan yang paling penting, jangan lupa membaca doa sebelum mengkonsumsinya.